Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уӕлдай ахсджиаг рауад Цӕгат Кавказы ӕппӕтадӕмон фестиваль «Мариинский» Дзӕуджыхъӕуы. Ӕрӕмбырд кодта курдиатджын музыканттӕ ӕмӕ аивадуарзджытӕ алы регионтӕй. Фестиваль амидингӕнӕг у Гергиты Валерий, сси хорз традицийы хуызы. Нӕ республикӕйы ма фӕнд кӕнынц ӕппӕтадӕмон театралон фестиваль «На родине Вахтангова» зӕгъгӕ саразын. Баст уыдзӕн дыууӕ театралон вазыгджын цауимӕ Вахтанговы театры сӕдӕазы ӕмӕ Евгений Вахтанговы номыл Уырыссаг театры 150 азы юбилейтимӕ. Бӕрӕгбон мадзӕлттӕ арӕзт цӕудзысты 2021 фыццӕгӕм азы. Мӕскуы ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы Вахтанговы номыл театры кусджытӕ сараздзысты гастрольтӕ. Сӕйраг нысан у, цӕмӕй дунейы зындгонд къордты дӕсныйад ӕрыгон фӕлтӕрӕн дӕнцӕгӕн хӕссинаг уа. Уый тыххӕй загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕ ныстуаны дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъӕуы аивадимӕ ӕмхиц чи у, уыцы адӕмӕн ӕппӕт ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ аразын, цӕмӕй сӕ курдиат дзӕгъӕлы ма сӕфа. Хицауад фӕнд кӕны фарон цы республикон конкурс уыди Иры фарн, уый ӕрвылазон скӕнын. Уӕлдай ӕргом аздахын хъӕуы адӕмон ӕмвӕзад рӕзтмӕ. Сегодня ставится задача объединить мастеров и ремесленников республики, которые будут презентовать и одновременно продавать продукцию на единой площадке. Для этого создается торгово-выставочный центр народных художественных промыслов. Поручаю правительству до конца года обеспечить открытие центра.